Là, nous avons un malade qui présente une pathologie heureusement grave du sommeil, qui est la narcolepsie. On est le seul centre en Algérie qui prend en charge ce type de pathologie, donc c'est hyper spécialisé. C'est un centre, d'ailleurs on aspire à être le centre de référence dans ce genre de maladies du sommeil qui ne sont pas prises en charge au niveau national, surtout dans le public. Là nous avons le docteur Bezouid qui a fait un stage à Strasbourg sur ce genre de pathologie et qui est en train d'examiner ce malade et de lui proposer une prise en charge correcte. Je laisse docteur Bezouid examiner le malade. نقول لك كيفاش اللقب تاعك بالاسم؟ بوكريش عرفتي. خالق بوكريش عرفتي؟ 1996 جابي 96 هكذا. عرقنا في الصدر. كيف بوكريش عرفتي؟ شنو المشكل تاعك؟ شكون عندنا قبل ما نعرفش عليهم بس عالجت كي كنت صغير. في المستشفى عندك حتى مشكل. داكور. واسكو دوكا في الوقت الحاضر تعاني من المشكل تاع النوم؟ ايه. واش هي المشكل تاعك اللي تعاني منه؟ كثرت النوم، نرقد بزاف. داكور. فهمني، قول لي انت في الليل على كدا ترقد وعلى كدا تنوض الصباح؟ يعني اوقات النوم تاعك 11 12 نرقد نوض الصباح 8 9. في وسط الليل هذاك ترقد الليل كامل، هذاك الوقت كامل ترقدو؟ ما تنوضش خلاص؟ ما نوضش حتى لأي سبب؟ احيانا هكا. احيانا. اسكو كي تجي ترقد بعد عندك مشكل فاش تبدا النوم تاعك ما كاش؟ كان دير حتى مشاكل. اسكو كي تجي ترقد تحس تشوف حوايج، تتخيل ناس عيطوا عليك اصوات ولا تشوف حوايج ما كانش؟ لا. داكور. في وسط الليل هذاك اسكو يقولوا لك كيما حنا النوم يعني احلام مش مليحه دي كوشمار ولا؟ اسكو يدير لك كيما يقولوا قلت لي ليس؟ احيانا كاع ساعات. احيانا يدير لك ليس. داكور. كي تنوض الصباح كيفاش تشوف روحك؟ شابع نعاس؟ النوم تاعك شابع نورمال. نوض شابع نعاس. هي وكي تنوض الصباح كيفاش تنوض يعني في داكور. تخدم تقرا دير داكور. وكي تروح تدير العمل تاعك اسكو يجيك النعاس في وقتها؟ يجيك النعاس. داكور. ثم في النهار يجيك النعاس. ايه كيما البارحه 4 خطرات. 4 خطرات جاك النعاس في النهار وما تقدرش تريزيستي، باش تقدر تحاول تقاوم النعاس. تقاوم بصح يغلبك. يغلبك النعاس في النهار. تما ما يخليك لا تخدم لا تقرا لا دير والو، تما كي يجيك النعاس لازم ترقد. ايه لازم. تما شغل نوم قهري. هي على الاقل دقيقه زوج. هذه كي تعود ما كانش. سينون توصل حتى ل1 دميور. هكا. نص ساعة نتاعك. ايه نص ساعة. ايه مع الأحيان نص ساعة هي. باش كاع 10 تاع الصباح ثاني تقدر تصاحي. في أي وقت. أي وقت ونقدر حتى نتكلم مع شخص وأنا نسمع نايم بعد هكذاك ونقدر نهضر معاه. داكور. قلنا حالات بعضهم صارت لك يعني ما قدرتش خاصك تتحكم في النوم تاعك. حالات صارت لك وين يعني أثرت فيك. صارت طحت ولا صارت مشكل ولا؟ طحت من البروميير. ما فقتش بروحك. ايه ما فقتش ما حتى طحت. ايه. سما تالمون ركبت وما فقتش بروحك طحت ايه. تقدر ترقد لك نوم زوين؟ ثانية نقدر تصرالي بزاف. مزوج. وبالوقفة نرقد نورمال. لو واحد يهضر معاك وانت ترقد عادي. ايه نقدر نستعمل جهاز ثاني ولا. تما النوم هذا تقدرش تتحكم فيه. ايه. داكور. واش كي تكون في حالات مثلا فرح بزاف ولا حالة العكس سمعت حاجة مش مليحة ولا غير ضحكت بزاف، شكي تحس روحك فشلت عليك نفسك ولا رجليك فشلوا ما قدرتش تكون واقف تقعد؟ ما زلت ما ركزتش معها بزاف. ما مانيش حاجة بزاف اللي مقلقتك. ما حسيتهاش بزاف. ما حسيتهاش بزاف. Docteur Bezouid vient de lui poser des questions sur la somnolence diurne, c'est-à-dire la somnolence durant la journée, parce que physiologiquement, on ne devrait pas dormir
la journée, parce que la vigilance, elle est au maximum, surtout le matin entre 7h et midi, entre 17h et 20h, on est très vigilant. C'est pas normal qu'une personne somnolente durant cette période. Et le patient présente une somnolence durant la journée, une somnolence excessive durant la journée, c'est ce qu'on appelle la somnolence diurne excessive, qui est le maître symptôme de cette pathologie qu'on appelle narcolepsie. Et la narcolepsie, heureusement que c'est une pathologie rare, et qui peut toucher tout le monde, mais avec deux pics. Un pic à l'adolescence, généralement à l'âge de 15 ans, et un pic à l'âge de 50 ans, qui est lié probablement, on ne connaît pas les causes exactement, mais probablement c'est une dégénérescence des neurones responsables de la vigilance et de la veille. Et qui ces neurones sécrètent ce qu'on appelle l'hypocrétine, orexine-hypocrétine, qui est un neurotransmetteur, le neurotransmetteur le plus important de la vigilance. On pense que c'est, et chez ce patient, on pense que c'est une narcolepsie. La narcolepsie, on doit la traiter par des psychostimulants, mais on doit la confirmer par un enregistrement polysomnographique. Je ne sais pas si le docteur Bézouil veut ajouter quelque chose. Bon, ce qui est des accès, il y a des somnolences diurnes excessives, mais vraiment, par rapport à la narcolepsie, c'est des accès irrésistibles. C'est des accès incoercibles. Il ne peut pas résister et c'est typique à la narcolepsie. Bon, il y a deux types de narcolepsie. Type 1 avec des cataplexies, je viens de poser la question au patient, il ne rapporte pas la notion de cataplexie, donc ce sera fort probablement une narcolepsie de type 2, mais quand même on va confirmer ça par un enregistrement polysomnographique avec des paramètres fonctionnels à la polysomnographie et par la suite on va le traiter, on va mettre en route un traitement médical à base de psychostimulants. Merci.